Yes, shut down. This is intro. Yes, you don say, you don say. Unwind Noise here. Cellular Oil. All our jokes na direct, no be UK use jokes. No UK use o. Una never use am. No, no be UK use. Hey. My brother, this is Lamogun 01. Lamogun Boys 01. Na so, na intro we dey so. No be home video, na real o. Edo Pikin Undiluted UK tour. The arrival of the comedy gladiators. Na dem come so. Shut down, UK. See am, wait. That's the Koboko master. Na confirm o. Why is it your turn? Na so, na so, na so. See, Edo Pikin life in the UK. Oga patapata of them all already. That's it. Na so, Edo Pikin Undiluted. This is Brain Jotter. Popular demand, e don touch down. Intro. No. Na so. You wan buy ticket? See am. The comedy gladiators. That's the MOP. MOP. Immigration Caesar. You are welcome. That's the young chief. That's the young chief. That's the young chief. Intro. That's so. Level 2 now. I'm level 2. Yeah. That's MC Yanis. You wan come yarn all your jokes. And you don't joke with your jokes. That's so. This program, you dey bored. I tell you. That is the UK use joke. Yes. Wi-Fi is out. I tell you. Through our ruptures. We don see our guys, many people get out. Nice one. Who get another big bag? Your boot big o. Yeah, no, cool. I hear the threatening person. And I know too, they see for Nigeria. It's not like it's cold water. Just be It's kinda average. It's kinda, you know. That's the Don Nice. Entertainment. Don Nice Entertainment. City boss. Bring your hood. Oh, this is yours. Edo Pikin, your fans, dem dey doubt before. They say you sure say Edo Pikin go come. In London. Edo Pikin don show. No be Edo Pikin be the problem. People dey doubt everything. I tell you. They go say, "Show me, you sure, you sure?" Hey, we come tire for you sure, you sure. Hey. You know say Thomas tell you no descendant for this world. I tell you. Any small bag? Put this one. Una dey use bag take person see money. No, no, no bag. Ah, Yanis, traditional marriage. I tell you. Presenting my wife in UK. Eh. My show, I say that is perform here, and I say, "Thank you, guys. Thank you, Benin City." For this Benin, Benin for here. Yeah. So now, yes, Brain Jotter, Koboko, you, MOP, okay, you still hold back. One, one. Okay. Go clear your bag. Carry back. Eh? Na carry back. What's bag? No, no, no. Okay, instead of me to dey follow you. No, no, no. Na one person, eh? Instead of me to dey follow you, ticket, ticket. There's money following you. I need to go there and put everybody. Go throw one, go make dem go find you later. Okay, now, you don drop back. So you still get back there. So you know wetin dem? Okay, you enter, enter. Yanis, okay, you still get your bag. Hold on, hold on, don't be confused. Carry Yanis for me. The Yanis. Na so, na intro. You go need to carry bag go the other side. Make person carry the bag. Make person carry the bag. Where your bag? Yeah, carry German bag. Make German go. Ma, wait, no, wait. Yeah, wait. I need to give you this. You no fit to go out. Oh, yeah, you can. When they laugh me, if I slap you, eh? Why not? Eleda we na wa kame. Awe na eleda gbai. Okay, this one. Okay, this one. This one, I will carry am. That's the young chief. The young chief. I tell you. If you not come, you show, sha. I tell you. Pressure. These are men. Yes, 7th Dancent will be in town on the 7th. It's confirmed. You understand? It's confirmed. Yes, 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 yes. I know the way ticket be now. I know the way ticket be for Nigeria now. So na summer period be this. No be everybody fit land today. By 7th, the rest comedian will be storming London. Trust me. Anywhere you dey for UK, London, Leeds, Birmingham, Manchester, is Edo Pikin Undiluted. Brain Jotter is here, Edo Pikin is here, Casino is here, MOP is here, Young Chief is here, Koboko Master is here. In fact, you never see this kind of comedy show before. No be boring, boring comedy show. Wey be say na so so drink you go dey drink o. You go laugh for this one, you go hey. No worry. Go buy your ticket sharp sharp. We go hold there o. Mo use step now. Mo use step. Mo use step, abeg. We go. E no too heavy. We go hold am now. Agbe 10 minutes now. Just say people too many wey fly. Oya, get like there. Precious, talk to your fans, they're watching you. Precious. Our local say UK. I see, the biggest girl in UK. This is the biggest girl in the UK. I know they have the news. Okay, oh, well, don't come out for news. Yeah, that's the Yes, the matter come out. Don't be lie. Some news now everywhere. She is the one. AKA biggest girl, London, London to Manchester, Manchester to. Oh, my mommy na. Talk to your fans for Leeds. See, on the 8th. Our guys in Leeds on the They ask for, they say where Oga John Bosco. It's coming, it's coming. You know say he own show na Sunday. Yes. No be gbame, No be gbame, you know. Let him rest a little bit. Allow John Bosco to breathe. After like 4 days, Let John Bosco break. He go join us. He go join us. Eh? Yeah, yeah. Yeah, what's up? If you are in Leeds, don't miss this show. Our jokes are fresh, original, and undiluted. No be UK use. No be UK Come enjoy the real Naija vibe stand-up comedy. We don too dey talk. Una know say people wey dey come get voltage normally now. Solid. If na comedy, leave am for us. Yanis, wetin you wan tell them? Yanis. If at this point una still dey wait me talk, you are not okay. You cannot be in the UK and not okay. I'm not okay. Come outside for our show, original joke. Na so. Na new material, no be UK use. Oh, UK use. MOP. Precious, talk to your fans. Tell your fans. All your fans wey dey enjoy you, dey enjoy watching you. Dem dey ask me say, Abba, you sure say MOP go come? I say, why MOP no go come? We don dey the town, Baba. Na so. We don dey the town. We left our past and we came to the future. Na so. So if you know you want to feature in this show, you need to get your ticket. You I tell you. We are right here. We are right here. Na so. Right now, Nigeria is empty. That's the young chief. You say this one. Whoa! Whoa! You no come, e go pain you. E go pain you. When you go dey hear the story. See, na you dey slow. People don buy tickets. No dey worry yourself. People don buy. Sold out now. Na Edo pikin o. Small ticket remain, so rush. See, Edo pikin show. They don dey say Adu Ake. 1 week to now we enter time. You say we dey bawa. I tell you o. When I say war, you say na war. People don buy ticket o, no slow. This is young chief o, fresh. After we don do the joke, na dem suppose dash us more money. Of course. Because the ticket money no reach. No, no, dem go dash. No, no, Edo pikin say, Edo pikin tell us for here say he no want more to charge o. No. Because he say all the fans dey everywhere, make e dey affordable. Make dem just come. So if you get 25, 30 pounds, buy. Cheap. E cheap now. Na wetin Edo pikin talk now. Original joke. Original joke. How much for Man U jersey? Edo pikin say, don nice. Una make am affordable for everybody. Very cheap. Normally we see with these gladiators. You know wetin e mean for Owan not to dey UK for 3 weeks? Eh? Hey, this don nice. This is the chief promoter of the five cities. Abeg, abeg, charge your people up, charge them up. List people. Na truth we dey come. See, and everybody. List must lead o. Hey. List must lead o. No, I no wan bet. I no wan, but I wan go. I know say list go shock you this time around. Make dem shortalize with it. Go shock you. That is shock you. So Leeds, we must lead. You cannot be in Leeds and be behind. I mean, yeah. No, you know say na Leeds wan even lead the way. Na we wan lead o. You see the fresh jokes, eh? Na Leeds dem dey first call. For me to enter from Leeds to come receive them, suppose say no be joke. You understand? For me to enter this early momo, shey una see my updates now. I no see train, I no wan drive. I get to enter bus for me to come receive this man, so no be joke. Lare, lare, lare. Don't worry, I'm a mayor. Hello. No, na true, na we still dey o. You know say lift, no, lift, we dey queue since. You see, dem carry bag enter step. We don pass here. I don come before. I never even know here where we stand. MOP. Okay, level 2. Ah. Yes, na two. I press two now. Baba, I want place. Two, yes, two. No, wait o. This one I cap at three. This one na level 3. This na zero. I think they go up now. Na two be next now. I think I'm really kind of exhausted right now. Hello, bro. Baby, I come say, boy, why not? Hello. Lamogu boss is a boy, yeah. I wan give you now. Oh yeah, abeg, collect MOP. Three, three. Level 2 more come out. No, no worry. Anybody wey enter, come out to level 2. Na two? Yeah, na two, na two. Na three, na level 3, yeah? Okay, let me get that. One guy, va. Okay. No, we dey go out. Those ones, they don already comot. Okay. I don't know. I for just say let them make you just go so that Memo don put some inside now to make everything fast. Wait there, go. Eh? Odoli no. Casino. Go see your motor for that side. Huh? A Lexus, a Lexus, you know wetin? A GAK radio. Imoto ya wa re wo na keni me me mi de UK na bi ya. Country wey dey work. Survive for fit video online, no. Pankolo we no mamure ni. You no fit tell me say you no bring am. Yes, see. Iviedo wa gumeze do nuwa. Azebone. Iviedo. Edo we e wo ma ogo na mero yi. Ivie wo we, ya ri UK na, ya ke Nigeria re. The show of Ah, no, we was no. Ovun ye kwa. Mama la me we ivie we ma. Ma am we last. Ivie do sun UK na. Osun UK na. E ma only mention other celebrities no area UK na. E ho ni ovun. Ama ona mi ewe de do pikin Casino, Break Jota, Koboko Master, John Bosco, The Stalker, Just Too Funny. Any are say the way ah. E ho ma vun. So please go pay, go buy tickets for your city. Just type eventbrite.co.uk. You go see Leeds there, you go see London, you go see Manchester, you go see Birmingham. Buy your city. Leeds is on the 8th. Now Leeds that really concern me, na my city that. You understand? Now another city that we dey go. Now me tell them say, ah, let me dey Leeds. Ah, how I want to remove Leeds? Now I call Edo Pikin, Edo Pikin say confirm. If people go fall out, e no get issue. And I promise them. So Leeds, make una no fall our hand. If una know wetin e take to get these guys from Nigeria, just type ticket. Go check how much they say ticket. They don buy ticket 2 weeks ago. Na instant they dey buy ticket. Just go check how much their ticket first. Their accommodation for like 21 days. Check for 11 solid comedians. Go check accommodation. No be halls for the five cities o. No be other things wey dey chop their money. So for me today here, I love supporting my people. You understand? I love supporting my people. I fit dey Leeds now, sit down for Leeds now, say make dem send me picture. But yesterday I decide say, I no go dey Leeds, make dem arrive. As we check train, no train, so that you understand. And I no wan drive, only me. I wish maybe we reach like 3 now, drive, I put motor for road. If only you dey drive this kind sweet highway straight 4 hours, you no go know when sleep go take you. That's why you will book bus for me. Yeah, nah, like bus, 6 hours. Nigeria, we're here now. All right, no. How is what? You understand? Now I take day here. Edo no dey carry last. We no go carry last. You know one thing I love about Edo Pikin, Casino, and these other guys? Eh? When comedians dey comot from Edo, they go dey say, ah, na Lagos money dey o, na Abuja money dey o. They dey relocate. These guys, they no comot. See, they raise the bar of entertainment for Edo. You understand? They make us believe say entertainment can work in Edo. Now, as we speak, all the so-called big, big comedians wey comot for Edo that time, they are now running to Edo to do shows. So these guys, they have done well. They have created jobs. They don engage youth. And if you see somebody like Edo Pikin, Edo Pikin na one young man wey be say everybody knows say I senior Edo Pikin well, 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 well. But na one young guy wey, one young man with Casino wey I dey respect. If you see the young boys wey these guys don take up for street, forget their small body o. Dem be small body, big engine. If you know the young young boys wey all these guys don empower, boys wey dey train for street, no be landlord, no be say joke. These two guys, so for their matter, I no dey use their matter play. Una no see me, city boys, dey go dey see bag here o. All I want here, don allow am na. Eh? And the other motor na. You no go enter that motor. How many bag remain? Two. Let us abeg carry bag. No be two. This one go fit still, if this one go fit still enter now. No space to put another bag for this car. Eh? No space to put another bag. No. Because na one small one, make you dey Okay. See, to call this one for here. Your own goods no dey comot. That one, put your money. You understand? So for Leeds, I beg, make una fall out. Men wey be say their head correct full Leeds well well. Make una come out, make una come enjoy wetin be comedy, entertainment. So just go to Eventbrite or for Leeds, you can go to Famous B. You can call MC Andy, Mr. Brooklyn. Then you can go to Top Set, Top Set, Ticket dey Top Set. You fit still go Afro Grocers. You fit still go Afro Grocers, ticket dey there. Oh yeah, na. So, the mama dey carry am. Hello, hello. Yeah, 14, man. Wait, I dey come now, I dey come. I hold bag. I no fit. So for Bradford, you can go to Aria Restaurants and Bar, Bradford. Then for Huddersfield, you fit get your ticket for Bongo Master Restaurants and Bar. So me sef don waka, many people don see am now. You understand? Anytime I'm stressed, you know the way, eh? You know the way my wife tell dey know say I dey stressed. My face will come rough, pimples. Stress, na dey always dey bring pimples. After this show now, I'll come see relax. So my own is to see this guy smile. Trust me, to see them happy. All the cities, you know. Some of them know how much Edo Pikin dey charge to MC your event now. So if 10 of them dey Nigeria for 21 days, we know how much they will make. So please, guys, come out to. Okay. Okay, okay, okay. No wahala. Una bag plenty o. I go need to. We don't know one. For your carry space. For your carry space bus. No wahala, no wahala. So guys, eh? If you no dey UK, you get person wey dey UK. I beg. You fit dey Italy, you fit dey Nigeria, you fit dey US, you fit dey Canada, anywhere you dey. Use your telephone. Na know the way we dey do am na. Use your telephone take call somebody say, ah, Amawa win now, Amawa also. At least once in 6 months, eh? Our younger ones wey we dey send money, na dem dey go all these comedy shows, but na dem dey enjoy pass. Once Alec Dimitri said, "Nice one for the energy and enthusiasm you always put into what you believe in." Thank you. I believe in these guys. I love them, and I will always be here to support them. So, guys, eh? Guys, una know the way we dey do am na. Call one, call two. If you get person for Leeds, just make call and say, "Abeg, una try go." Show starting from 8. After party dey sef. Na we laugh, na we tire. Amawa also. Me sef dey hustle, but I dey always dey create time to still enjoy myself. I no wan go enjoy for old age wey doctor come dey say, "No eat this one, eat this one, eat that one." Whatever now. I think yes, so ye back seat, eh? Only I think that I need. I have even a back seat. I manage, eh? Pilot, pilot, holla your fans. Palewa, your fans dey greet you. Yeah, she's one of our biggest promoter. You understand? She don dey road since. Just to, yes, so just to support her Edo brothers. She don dey street since dey pale. Una come outside o. Show una never see before. The solidity no be small. I tell you. People dey wey be say e go make una laugh. Well, well. Una go even forget wetin una come. Dem trust. Una come show, come see. Una go laugh. Any problem una bring come, una go laugh, forget. Dem go forget am. Una come. Make all of us bobo. Na so, na so. So she's one of our biggest promoter in London. This one, put that one for back. We'll manage am. 'Cause I been doing that too, Ubaba. I think I come on. Police go hold me now. I know. For this one. People come for the middle. Yeah, you see like this. Yeah, I see like that. Imoto na we Allah don nice. No, don nice. Ona we Allah. Go put this one for lap. I go see. I go see, no worry. Go manage am. Na tinted sef. I dey tell you. No, ekene weje na ekene. If not now. So that's his last spot that they give ticket. Yeah. Well, now, put am for foot now, for lap. How many bags remain? No, one still dey there. I fit put one for front. I fit put one for front. No worry, just move, sister, back, move dey go. Not to push on. Precious, Larry, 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 Larry. Precious, Larry. Well, see me, Larry, we go enter, come downstairs. Make I do this one, make this glass no go through. Yes, I've seen commendations, I've seen nice one, but please, anywhere you dey, just call somebody for UK. Make e choke, eh? Make e choke. You fit not like my face, so say, "Ah, but I don't like am," but na maybe Edo pikin. When I say transfer aggression, more Edo pikin. Na maybe casino, na maybe MOP. I start to transfer aggression. Like, I dey see some yeah comments here. Not because you don't like. Now let me dey talk about this show. More than 25 people for this UK now dey promote this show. So wetin my face for? Chop my face. Chop my face. More Edo pikin. Na me buy ticket. You know how much dem don put for this show? If dem never spend money for this show, dem don spend over 80 million for this show. You know how much to rent hall for the five cities? Na me be Edo pikin. So that na gist sha, eh. So more turn up, more turn up, more turn up. Wetin be 25 pounds? Eh? If you go show, you don go show, money go finish. If you cancel shift for that very day, look for one day, go do the shift, take cover up. That's how e be. Eh? But if the car dey tinted, eh? The car dey tinted. No. Okay, you know wetin dey? You ask me away. You understand? So, make calls, make calls. Leeds. See, now on the 8th, so next week Friday. So we say, ah, I dey work on Friday, abeg. Each person here, if I may tell una, go check how much this ticket today. Each person, 2.6 million, one person. So if you no come and buy ticket, eh? How they want to go back? They come say, I beg you, I beg you. Wizkid, all the Wizkid sell full stadium. Wizkid. Eh? So Allah, oh, so okay, a team man, wage aladia. Eh? Wage aladia. If I only tell you so, wage aladia. So guys, see you on the 8th. Me, Abato Bazia will be there. If you are my fan, come out. Come person. You fit dey London, but come person wey dey Leeds, say, ah, that Leeds, wanna come out, wanna try come out. You understand? But trust me, that show will choke, will choke. Thank you very much. See you guys later.